السلام عليكم. غادي ندير السباغيتي بالطريقه ديالي ان شاء الله على بولونياز. جو فيغ دي سباغيتي على بولونياز à ma façon. Je mets un demi-verre d'huile. Je mets déjà de la viande hachée. راني درت شويه كفته، نص كاس تاع الزيت. لا حكيت بصله ومطيشه وحده. J'ai râpé une tomate et un oignon. Je les mets comme ça, fraîche. Un oignon. درت طماطيشه مطيشه صحيحه وبصله. ندير شويه الثومه نتاع الغبره. J'ai mis un peu d'ail en poudre. Voilà. Je vais mettre une cuillère à café de poivre noir, معلقه نتاع بكحله، معلقه نتاع سكينجبير، une cuillère de gingembre. Voilà, je vais faire à ma façon mes spaghettis. Voilà. Un peu de sel. Une cuillère et demie quand même de sel. معلقه ونص صغيره تاع الملحه. فوالا، الملحه على حساب كل واحد واش تيبغي واش يبغي يدير. ندير نص معلقه نتاع البزار الاحمر، une demi-cuillère de paprika parce qu'après je vais mettre de la sauce tomate. Voilà. C'est juste les spaghettis, c'est vite fait pour faire vite fait. Et maintenant je mets de la sauce tomate. On va dire 5 cuillères de sauce tomate. C'est pas de la sauce tomate, c'est de la pour faire les spaghettis déjà. Voilà. باش ندير بعدا سباغيتي هاد لا صوص طوماط. ها نشعلو لها ان شاء الله. لا غازي بس وي فوالا. هانتوما نخليوها تشحر شويه ان شاء الله. Voilà, laisser un petit peu. Après on va le mettre dans l'eau. Après vous allez voir comment. Voilà, maintenant je vais mettre de l'eau. Voilà, on va le laisser comme ça un petit peu. Et après je reviens pour faire la finale. غادي نولي معكم باش نوريكم. صايي ابخي غادي ندير فيها من بعد غندير فيها السباغيتي وغطيب هكا ونوريكم كي غتجي في التالي ان شاء الله. ونتمنى تعجبكم هذه الطريقه سهله وفي الساع، ماشي شي حاجه واعره ولا. فوالا تقدر ديريها باللحم الا عندك اللحم. هاد كفته ولا ما كانش كفته تقدر ديريها غير بالبصله ولا صوص ولا اخر تجي زوينه. فوالا هي خصك تكثري فيها شويه الزيت باش تجي بنينه. Voilà, si vous n'avez pas de viande, vous pouvez mettre juste sans viande avec l'oignon, la tomate, des épices, et après vous pouvez juste rajouter un peu plus de l'huile. Comme ça donne un peu plus de goût. ولا تقدري ديريها بلا لحم، تقدري تقطعي غير طريفات نتاع الخضره بحال تقطعي الفلفل غير طريفات صغيورين،
تقطعي البصله تخليها شويه طريفات، والقرعه الا عندك طريفات صغيورين وديريها غير بهم بلا ما ديري اللحم. سينو بوي مي دي بتي مورسو دو بوافرون des petits morceaux des petits morceaux de soit le poire non pas poireau poireau soit poireau soit les oignons en petits morceaux. voilà. الا عندكم البورو هذاك البورو تقطعي طريفات صغيورين وديري معاه يجي زوين، تجيب لا لحم بلا والو. المهم كل واحد يدير على حسب ما عنده ان شاء الله. ايوا نتمنى تعجبكم ان شاء الله. بسم الله غادي نديرو هاد الروط ان شاء الله. فوالا voilà, couper en deux. Moi je la coupe en deux, j'aime pas qu'elle soit trop grand. Donc après, taille à la jauge. Et c'est bon. اللي ما عندوش الثومه غبره يدير الثومه عاديه يعني يحكوها ويديرها. si les gens qui n'ont pas d'ail en poudre, ils peuvent mettre l'ail fraîche, il faut la râper et la mettre. Voilà. L'ail ça donne un beau goût. Moi j'aime bien l'ail, je la mets pas presque. Ça dépend, il y a des plats que je mets pas, mais il y a beaucoup plus de plats que je mets là que de... Voilà. Mais moi là et la tomate je la mets presque pas. Il y a des gens qui disent ils n'aiment pas la tomate dans tous les plats. Moi j'aime bien. انا كنبغيت البصله الثومه والمطيشه. بزاف الناس كيقولوا لا هذيك ما تجيش فيها المطيشه هذيك، ولكن والله العظيم ذوقها ديروا المطيشه. انا كنذوقها في كاع لي بلان تاعي الصراحه. المهم كاع ما غاديش نشكر راسي، ولكن كاع الناس اللي كيذوقوا لي بلان تاعي يقولوا لي مزيان يجيو زوينين. يعطيك الله عليك. غنتسناو شويه ان شاء الله ونعاودو نرجع لكم. on va attendre un peu, on va revenir vers vous ان شاء الله. نتوما نخليوها حتى مزيان تشرب كاع الروا ديالها، كاع ديك لاصوص il faut la laisser jusqu'à qu'il y a pas beaucoup de sauce. Il y a rien, il faut la laisser tout boire la sauce. Après voilà, c'est trop beau. J'ai mis un peu près 1 litre d'eau ou 1 litre et demi d'eau. Voilà. Une seule fois je le mets. Comme ça je rajoute pas. درت فيها بريسك قريب يوترو نص تاع الماء هكا باش ما نزيدش حتى تشربوا كله، حتى ينشف هذا الماء كله ان شاء الله. نسيت نقول لكم ندير فيها واحد الكوب هذا تاع البويون. جميع ان كيب دو بويون. فوالا سوا بزاف كنور سوا الا عندكم كنور ديروا كنور هذاك اخر، الا ما عندكمش ديروا ان كيب هذا اللي عندكم موجود ديروه باش يدير شويه البنه وصايي.
فوالا. فوالا احنا سالينا، غنحطوها في الطبسي ونوريكم. On a fini là, elle est cuite et on va la mettre dans le plat. On va vous montrer la fin. Ah bah, bon appétit à tout le monde. ها انتما هي السباغيتي تاعنا وجدت. ايوا نتمناو ديروها بالصحه والهنا وطوال العمر ان شاء الله. نتمناو تسيوها وتشوفوا كي تجي زوينه ما شاء الله. Voilà, notre spaghetti est prête maintenant et bon appétit à tous les gens qui vont la faire. Et voilà. Et ben, n'oubliez pas de mettre like et pour les gens qui ne sont pas abonnés, voilà, il faut s'abonner chez nous, voilà. C'est avec plaisir que je vous fais découvrir mes recettes et voilà. Au revoir et à bientôt, Inch'Allah. بصحة والهنا. السلام عليكم وإن شاء الله حتى الخطرة أخرى. ونتمنى تشاركوا معنا إن شاء الله.